вас з надзвычайнымі пачуццямі, бо выпуск далёка не шэрагавы. Мы выпраўляемся на пошукі песні, якая застанецца ў анталогіі нашай праграмы пад нумарам 400. Рушым у фальклорную экспедыцыю пад гэтым нумарам амаль гэтак жа, як і 8 гадоў таму і практычна тым жа складам. І зноўку з намі спявак Аляксандр Сухараў і наш цяперашні аранжыроўшчык, кампазітар Сяргей Сухамлін. Па дарозе на месца прызначэння крыху збочваем. Наша знакавая вандроўка пад нумарам 400 пралягае праз слыннае месца. Гэта колішняя сядзіба Ашторпаў, ад якой, на жаль, да нашых часоў захаваліся толькі невялікі флігель і унікальная брама з гадзіннікам. У часы ўладання бліскучага арыстакрата і дыпламата Лявона Ашторпа жыццё ў маёнтку віравала. У сваім палацы гаспадар трымаў аркестр, хор і тэатр. Ягонымі гасцямі былі мастак Ян Дамель, кампазітар, педагог Станіслаў Манюшка і іншыя слынныя асобы ліцвінскіх земляў. Нездарма палац увекавечыў на адным са сваіх малюнкаў Наполеон Орда. Па пэўных звестках, менавіта ў дукоры быў створаны першы беларускі цырк. Я з красачкаў вянок звівала, ды на ваду пускала. Яго дожджыкам не змачыць, яго ветрыкам не схапіць. А я на гэтым вянку варажыла, каб у гэтым вянку вянчалася, свайму любаму дасталася. Як на той жа на далінцы, на высокай лугавенцы, на мягкой траве, на мурожливой. Ой, там девочки гуляли, пьяных красочки збирали, вяночки вили из розной травы. На венках девки гадали, вянки в речку яны покидали, чый вянок плыве, той милой приде. Одна девка не змолчала, громким голосом я накричала, а мою тону, милый обману, к ней подружки приходили, уговаривать я ей старались, не плачь, глупая, неразумная. Ой, вы, девочки, мои подружки, не унять вам мои горькие слезы, а мою тону, милый обманул. Ой, дзяўчаты, да не сумуйце вы. Чуеце, ужо хлопцы да вас спяшаюцца. Трэба ж сёння Купалле святкаваць, да шчасця, долю сваю шукаць. Ой, рана Івана, дзяўчынанька встала. Ой, рана, рана, рана Івана, дзяўчыненька встала, ды вяночак звіла. Ух, Саня, ну и денек, да? Да, жарко сегодня. Привет, ребят. Слушай, слышишь? По-моему, где-то свадьба. А, по-моему, мы в правильном направлении идем. За нашей 400-й песней. Ды вяночак звіла, у рэчку пусціла. Ой, рана, рана, рана на Івана. Вы памятаеце, што сёння мы ў нашым 400 выпуску знаёмімся з гісторыяй Блоні, што ля Пухавічаў. Цікавыя ўспаміны пра тады вёску Балоні маюцца ў віленскім судовым дакуменце 18 стагоддзя. Там у прыватнасці разглядалася справа найміта чэшскага салдата, што быў паранены і накіраваны дадому. Са сваім служкам спыніўся пераначаваць у аптэкара ў Пухавічах. Раніцой, не знайшоўшы служкі, пайшоў адзін. Ля Блоні яго абрабавалі, пабілі і, магчыма б, забілі, але выратаваў небараку тутэйшы пан, што ехаў на паляванне. Ой, пабачце, ужо нехта да нас спяшаецца. Чаго, дзеўкі, сядзіце? Ды на гору не дзіцё. На гарэ кастры гараць, трэба і Купалле пачынаць. І праўда, трэба ўжо кастры паліць. А вы, хлопцы, разам з намі сядайце і адарыце нас. Чаго? Не. Ой, да паглядзіце ж. Ну, Данілыч, ногі крывыя. Паглядзіце, жанчыны, што яны робяць, а? Паглядзіце, да ў Нікіты ж лысая галава. А у Ляшкі зубы крывыя. Яны кій сяпуць, лазу дзяруць, лапці плятуць, жабраваць. На гары купарос. Рос? Рос. Жар хлопцаў за чуб. Трос? Трос. А ён трос калаціў, чуть до смерти не забіў. Чужие хлопцы хороши, а наши голыши. Сёння Купала, а заўтра Іван. Сёння нам сорамна, а заўтра вам. Як на Івана дуже рана, ой, рана на Івана, дуже рана сонце грала, ой, рана на Івана, а там на воду брала, ой, рана на Івана, як прийшло як два молодці, ой, рана на Івана, стали яни жартувати, ой, рана на Івана, а дівна чому не спала, ой, рана на Івана, на даху була, усё слухала, ой, рана на Івана, щоб девочки подорожили, ой, рана на Івана, а хлопчики подешевели, ой, рана на Івана, за девочек тысячу дают, ой, рана на Івана, а хлопчиков дарма не даруют, ой, рана на Івана. Гляньце, сонца ўстае. На Купала сонца гуляла і над лесам калясом стала. Шкада, што ў гэту ноч цуда не відала. Затое здароўе і моц людзям даравала. Вот мы собрались. Здравствуйте. Здравствуйте, наши дорогие. Рады приветствовать Какие вас. красивые Да. все. Я чувствую, что где-то здесь мы обязательно найдем нашу 400-ю юбилейную песню. И надеюсь, что мы вас тоже не подведем. Саша, а ты помнишь вообще первую песню, вот на съемках которой ты присутствовал? Что это была за песня? То есть 400 песен назад. Ну, ты помнишь эту По песню? годам. Ну, да, наверное. У тебя прекрасная память, ты помнишь 4 минус 400. Захотел мужичок дзяўчыначку взять и купил ей новый серп, павёў жыта жаць. Купил ей новый серп, павёў жыта жаць. Отлично. А у вас своя версия есть же, да, наверное, этой песни? По-другому А спявалі какая песню. она? А, у нас батл. Ох, як мы завядзём батл з вамі, то, відаць, да першай зорачкі Да тут заспяваем. До раніцы застаемся. Ой, за гаем, гаем, гаем зеляненькім, там марала дзяўчыначка волікам чарненькім, там марала дзяўчыначка волікам чарненькім. Эх, ох, і сяло, загудело все село, мы па чарцы наём, мы припевы. знаю. Ой ты, мілы, дарагі, які ж ты закавырысты, ані роста, ні вагі, як гусак задзірысты. Ты, дзеўкі, болей соло і скачыце, гапака. Ой, я вся яшчэ прапала, пакуль шубіш мужыка. Эх, гоп, гоп! Миленький, красивенький, одел костюмчик синенький, гриву зачесал на лоб и стоит, как остолоп. Эх, ох, и весело, загудело все село, мы по чарце нальем и припевочки споем. Эх, ох, и весело, загудело все село, мы по чарце нальем и припевочки споем. Скачи, ты скачи, не дуйся, калі ботиков шкода, дык возьми разуйся. А хто полечку танцует, той погано не живе, а пошли корову. Кто? Где? Калі! На ботинки продает. Эх, ох, весело, загудело все село, мы по чарце нальем и припевочки споем. Эх, ох, весело, загудело все село, мы по чарце нальем и припевочки споем. Браво, конечно. Сереж, я просто считаю, ну, песня гениальная, но все-таки было бы немножко необычно, если бы это текст шел из мужских уст. Песня слишком веселая, и она очень хороша вот для таких именно, для торжеств, для каких-то... Но мы ищем другую песню. Наша песня должна быть немножко более лиричная, немножко более музыкальная, то есть с хорошим музыкальным развитием. И более Она больше мужская, должна быть, скажем да, и так. более мужская, она должна быть похожа на классическую песню, Согласен. каковой мы и стремимся. Поэтому Согласен. песня хорошая. Обалденная, да. Ну, дзе жанчыны, яны з намі будуць згодныя, калі мы над імі так пагуляліся. Га? Паздзекаваліся, яны стаяць тут, разбіраюць нас, ну, правда? и ваги нема. Мы з вами працягваем паглыбляцца ў мінуўшчыну вёскі Блонь Пухавіцкага района. У 1742 годзе паэт і асветнік Юзаф Бак пабудаваў тут каталіцкі касцёл, а пазней драўляны кляштар. Гэты дом стаў рэзідэнцыяй езуіцкай місіі. Па тутэйшых паданнях храм і рэзідэнцыю злучаў падземны ход. Распавядаюць, што касцёл быў разбураны ў рэвалюцыю. Астатнія пабудовы, дзе ў вялікую айчынную месціўся нямецкі гарнізон, знішчылі падчас партызанскай аперацыі. А захавалася ў Блоні драўляная траецкая царква, пабудаваная ў 1826 годзе на месцы старое, якая згарэла падчас вайны 1812 года. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна, ой, дзяўчына, нікады казача ніко полюбіла, ой, дзяўчына, нікады казача ніко полюбіла, казаченьку полюбіла, казаченьку полюбіла, да вечерничаники, да брусничаники приносила, да вечерничаники, да брусничаники приносила. Ой, на гары дыжники жнуть, ой, на гары дыжники жнуть, яны жнуть и пяётся долиной казаки, казаки идут. Яны жнуть и пяётся долиной казаки, казаки идут. Один казак гайдамача, один казак гайдамача, ой, продав жони козак тетю Люліко молодою, ой, продав жони козак тетю Люліко молодою, а я жонка не годится, а мне жонка не годится, а тетю Люліка у великой дорозе пригодится, а тетю Люліка у великой дорозе пригодится, а я жонкой посваруся, а я жонкой посваруся, а тетю Люліка у великой дорозе накуруся, а тетю Люліка у великой дорозе накуруся. Оп! Оп! Ой, на горі дик дубина, ой, на горі дик дубина, ой, дівчина, ніколи казача, нікого полюбила, ой, дівчина, ніколи казача, нікого полюбила. Браво! Да, Вот классно. что-то. Вот знаешь, мне вот сразу на ухо легло вот это. Ой, на гары ды дубина. Вот если б там только жонка не сварится, опасно. А так вот, да, вот это всё Нет, как и бы сюжет подходит. Подходящий, он как бы вроде бы как бы даже и мужской, да? Да. Причем я как бы вижу сразу здесь вот «Ой, на гары дубина», наверное, это вот как будет как рефреном, будет как припевом. Он очень хорошо ложится, поэтому я думаю, что вот Хитовая надо, вещь получается. надо на Так-то. этой песне заострить свое Заострить внимание, внимание, да. и попробуем, наверное, ее и сделать. Очень хорошая песня, спасибо большое, я ни разу такой не слышал, и она как-то звучит у вас необычно, свежо. Вот. Вы якія лагодненькія сталі пасля частушак. Баяцца, каб жонка не пасварыцца. Ой, после блоні поедут домой, як шелковые додому. А ці поедут, Это уж непременно. Послушаем еще, но это мы запомнили. Девочки, спасибо, очень здорово. И вас запомнили. Ой, вийду я на той ганок, Ой, вийду я на той ганок, ці не їде мой коханок. Ой, вийду я на той ганок, ці не їде мой коханок. Едзе й маргае, А ён едзе ще й моргає, нагайкаю коні грає, а ён едзе ще й моргає, нагайкаю коні грає. Гайкаю, коні грае, Нагайкаю коні грає, всю країну об'їжджає, нагайкаю коні грає, всю країну об'їжджає. Об'їхав всю країну, Ён об'їхав всю країну, яшчэ Польши половину. Ён об'їхав всю країну, яшчэ Польши половину. Ой, вийду я на той ганок, Ой, вийду я на той ганок, ці не їде мой коханок. Ой, вийду я на той ганок, ці не їде мой коханок. Совершенно очаровательная песня, она, ну, достойная песня, в общем. Да, Сереж, я согласен. И прям вот в замешательстве у нас, ну, на мой взгляд, два фаворита, две песни. Вторая. Вторая и вот то, что И вот четвертая, на которую мы услышали. Но мне уже как-то легла та песня, она сразу как-то легла и в канву музыкальную попала. Я тебе даже скажу, что я немного уже даже ее в уме и представляю себе, как ее сделать. Вот это «Ой, на горы ды дубина», вот мне Ну, это значит, всё Сереж, очень я просто должен здорово довериться ложится. Тебе как аранжировщику. Доверься мне и посмотришь, все будет, как всегда, круто. Спасибо огромное за песню. Посмотрите, мы постараемся не подвести вас и сделаем эту песню так, как слышим мы ее. Ну, калі што ніяк, так зноў до нас прыедзеце. Зразумела. За советом. Хорошо. Спасибо большое вам, Саш, спасибо большое тебе. Спасибо большое Спасибо вам. Музыкантам. Мы отправляемся в студию для того, чтобы поработать с этой песней и для того, чтобы показать вам наш вариант исполнения. Спасибо вам за оригинал. Браво! Вам вялікі дзякуй. До встречи в эфире. До встречи. Пока. Спадзяюся, вы ў належным святочным настроі бавіце час з намі. Вернуліся з Блоні, праехаўшы 61 кіламетр. Асталёўваемся ў сталічнай студыі. Менавіта тут запісаная ў Пухавіцкім раёне народная песня будзе набываць зусім іншае гучанне і адпаведны статус, замацаваны за ёй юбілейным нумарам 400. Так што варта завітаць да Сяргея Сухамліна і Аляксандра Сухарава. Вось мы і дабраліся. Калі ў нашым жыцці здараюцца юбілеі, мы ўсё робім, каб яны былі запамінальнымі. Менавіта юбілей у нас сёння. Мы заспяваем 400-ю песню праграмы «Наперад у мінулае». Як гэта будзе адбывацца? Традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўбачым. Наперад! Саня, наконец-то мы добрались. Давай обсудим, как ты думаешь, какая эта песня должна быть? Будет делать ли ее модной, либо делать ее традиционной, какой-то народной? Ну, есть у меня мысль все-таки вернуться. То, к чему начинал я в своем творчестве, то, чему начинали мы на Перету минулое. Гитарной музыки, что-то вот такое классическое. Не хочется уходить в поп-музыку, не хочется уходить, наверное. Смотри, я набросал здесь такую гитарную аранжировку. Давай ее будем слушать, и давай, может, будем сразу и писать. Давай пробовать, да, давай. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Мне кажется, ты спел хорошо, как я, на твой взгляд? Сейчас обсуждать, как мы поем, думаю, уже поздно. Давай-ка, бери гитару и иди сюда в студию. Окей, хорошо, точно, здесь не хватает гитары. Праз кіламетры і стагоддзі нас ахінаюць ісконныя галасы тых, хто стаяў ля вытокаў. Дзякуючы каму мы дагэтуль маем магчымасць адчуваць сваю прыналежнасць да спрадвечнай культуры. Песня пад нумарам 400 была створана сёння дзякуючы ў тым ліку кампазітару Сяргею Сухамліну і спеваку, што браў удзел у першым выпуску праекта «Наперад у мінулае» Аляксандру Сухараву. Мы ацэньваем, як цяпер загучыць «Ой на гары ды дубіна» і сустракаемся праз тыдзень. Нас ужо чакаюць на купалле ў вёсцы Шаршуны, што ў Мінскім раёне. І, канешне, усе апантаныя могуць пацікавіцца песнямі і абрадамі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Казаченьку полюбила, казаченьку полюбила. Ды чарнічанькі, ды бруснічанькі, чарнічанькі, бруснічанькі прынасіла. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Ой, на гары ды жнякі жнуць, ой, на гары ды жнякі жнуць. Яны жнуць, а далінай казакі, казакі ідуць. Адзін казак гайдамача, адзін казак гайдамача. Прадаў жонку за цюцюн люліку маладую, прадаў жонку за цюцюн люліку маладую. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. А мне жонка не годится, а мне жонка не годится. А тютюн у дорозе пригодится, а тютюн пригодится. А я с жонкой посваруся, а я с жонкой посваруся. А тютюн люликаю дорозе накуруся, а тютюн люликаю дорозе накуруся. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. Ой, на гары ды дубіна, ой, на гары ды дубіна. Ой, дзяўчынанька, ды Казаченьку полюбила. Ой, дзяўчынанька, ды казаченьку полюбила. А им палец в рот не клади. И мы сейчас с тобой обсуждаем, как мы круто с тобой записали, какие мы вообще крутые исполнители. Ух, ну это жестко. Давай, поехали. Здесь надолго нельзя оставаться. Хотя бы на расстоянии. Тримайтесь. Ладно, послушаем еще.